Kardom kadokave Karbi arat aphan anta. Pini labangso video nanglitum aphan nangvanpi thulo. Lasi labangso video pangchengche aphrang jongsi nanglitum ne channel along kevang chenglang pulote subscribe lapen like, comment tengne ikri. Lasi pini a video ke lapu henlo. Inut banghini hadi, non along kopi akam si klembom pu ne hana arju. Lasi ne kam keklem chepaklangpo, pini ne kopi akam tong klembom ma. Athe non along ke kam kave, kadokave ta chini kam kave hangjo lasi. Kopi akam si klembom pu nangkarju hadi, chethak don thai masi ave. Hem totpong pule chethak unji ta, te kosonsi kechobomlo. Klemkle pule chethak unji ta, nang bisa se, lasi kopi akam si chethanpo. Ko ajat akam ta akam masi avelo, kam masi klem thai ave. Bang anat do tahai me hadi, sinta netum nake kam masi klem thai ave lasi. Pini ke inut banghini nang-arju nang kopi akam si klembom non malom pu lasi. Ne kam keklem nangpaklangpo dei. Te therak meme phar pen ke. Seta me therak ta koson lang dei. Therak rong dei kopilo chopo lasi. Upai avedetlo klem nangkoklo. Te pini ne keklem akam ke pini nangpaklangpo. Te nanglitum nang-ingnekji meme, nangpuji meme, lahai akam si choklem. Seta me upai avedetlo kejoi aphan ke choklem nangkoklo kadi. Lahai pen piti non along ke suli masi un-elo lasi. Solo hem atum klempon ta cherapdunbom ladak si, mane angtan akam ke avedetlo mate dei, la hem akam si ahut pen la bari pini ne chepanpo, lapen ke lahai hem akam cherapdunpo, lasonlo. To tangte ne kopi akam si ne klem ma nangtum aphan nangpaklangpo dei. Don marli atum, lahenlo ne kechoklem akam lo, hor kedang. Hor kedang pensi ason son ahormu sitame lapu chenambomlo. Kaprek income source ke avedetlo, la hor kedang anchotlo. Hor kechodang pensi jenten lapu sulidunbomlo don marli atum. Oh, gorom oh. Me adung dover ma hadi gorom tik an. Lasi don marli atum, nanglitum ta nangtheklonglo kadi. Lapu cholo, la hem atum along hadi, cherapdunpo. La anchotlo. Akam masi avedetlo mati. Ahut pen la biri bithum la chepanpo, anke la, lahai akam, la hem akam cherappo, la hor kedang, lahai cherapdunpo. Angtan akam ke avedet amat la hem akam cherapdunpo. Lasi inut banghini nangkarju atum ta theklonglo kadi. Ne kopi akam si klem ma, kosonsi ne kesuli ma. Lasi ephar pen ke chijunso meme. Seta kopu lang. E ne bang e thangthe he, lahai pen ta suli un. Ta kecholok, ta ho pini ne lahai aphan lok bang ke, lahai pen ta suli un. Seta me keso ke-un-e aphan si kematha. Lasi non ako bang ke arnam hirjume keso ke-un-e lahai bang ke nangpavedunlo. Lasi mo ephrang ta kemesenji aphan arnam along kaiketa hirjume chohanglo. Lapen ke nangtum along pen ta hirjume nangchohanglo. Hirjume nangpidunpo pusi ning thilo. Life along kopi tong cheplangpo ne thang achinine pin lang setame non ke, non kedodunji aphan ke, kesuliji aphan ke lapusi choklemdunbomlo. Lasi mo arnam nanglangte pini ason cheplanglo. Si menang ta bor-idunbompo. Nanglitum along pen ta hirjume longpo pusi ning thelo. Pen un an ke neli ta bor-iponpo. Pini a-video ke la-ansi ingtonkoklo, mo kaprek arni chetongthu nang. Neta hor kedang nangji dolang, hor kedang chepatang am nanglang kangbak thakpo ne pini. Mo kaprek arni chetongthu nang dei ho, kadokave ta.